បាទជំរាបសួរឥឡូវយើងបន្តទៅទៀតមុនយើងមកដល់កន្លែងមួយគេហៅថាបង្ហាញអំពី All Watch នេះណាគឺយើងបង្ហាញនៅ All Watch គឺនាឡិកាទាំងអស់យើងបានបង្ហាញនៅ Boy Girl Watch Girl Girl Watch Boy Watch ដូចហើយហើយក៏ដូចគ្នាជាមួយនឹងភេទទាំង3នេះគឺយើងបានធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរនឹងរើសទៅតាមម៉ាកនាឡិកាទៅតាមប្រទេសណានេះណាតរលាច់មកអញ្ចឹងបាទទៅតាមប្រទេសទៅតាមអីចឹងហោហាយរួចហើយឥឡូវបន្តទៅទៀតនោះគឺយើងចង់ចូលទៅក្នុងគេហៅថាឲ្យវាមានបន្ទង់មួយគឺកុមារក្រោមរូបនេះហ្នឹងគឺយើងឲ្យក្រោមអសរនេះហ្នឹងគឺយើងមានបន្ទង់មានបន្ទង់មួយតទៅទៅនឹងពាក្យថាមានពីរក្នុងហ្នឹងវាមានពាក្យ order now ហើយនឹងមានពាក្យ product detail detail review មានន័យថា more detail ចឹងទៅអូខេអញ្ចឹងយើងចង់បន្ថែមពីរហ្នឹងហើយទៅពេលដែលយើង click more detail វានឹងទៅកាន់ page បាទដែលយើងបានត្រៀមទុកដាក់ទេក្នុងនេះមានទេគឺ page detailបាទ product detail យើងអត់មានទេអញ្ចឹងយើងត្រូវបង្កើត page product detail ណាមួយបាទ new file មកអូខេចាស់សំទុះខុសកន្លែងនេះយើងត្រូវលើកខុសកន្លែងព្រោះវានៅក្នុង void ដូចគ្នាណាអូខេអញ្ចឹងយើង select លើ void ហើយយើងចូលទៅ new file បាទបន្ទាប់មកយើងដូរពាក្យនេះចំណងជើងនេះទៅជា productdetail ចឹងទៅអូខេបាទហើយយើង select master page យើងទៅយក master page ជា user master page ពីព្រោះពេលនេះយើងកំពុងតែធ្វើការឲ្យអ្នកប្រើទូទៅបាទអ្នកប្រើទូទៅមិនមែនជាក្រុមការងាររបស់ម្ចាស់ website ទេអូខេចំណុចកន្លែងនេះគឺយើងធ្វើដូចគ្នាយើងមាន link view យើងមានឯដូចគ្នាអញ្ចឹងអញ្ចឹងការ display នេះវាមិនសូវខុសពី all void នេះប្រហែលទេដូចហ្នឹងដោយសារយើងប្រើ link view ដូចគ្នាណាបើថាបើយើងចង់ប្រើ fc យើងប្រើបានណាប៉ុន្តែខ្ញុំប្រើ link view អញ្ចឹងចាស់បាទអញ្ចឹងយើងប្រើ link view ដូចគ្នាអូខេហើយតន្ត្រីប្រហែលជាមានការបន្ថែមបន្ថយទីតូចអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំអាច copy យកអាហ្នឹងតែម្ដងខ្ញុំបាច់ទៅធ្វើអីទៀតណាបាទខ្ញុំអាច copy យកអានឹងមកប្រើតែម្ដងអូខេអឺវាអត់មានទៅ search អត់មានទៅអីទៀតទេព្រោះហ្នឹងវាបង្ហាញតែមួយផលិតផលទេបាទអញ្ចឹងខ្ញុំ copy វាមកខ្ញុំយកមកដាក់ទៅក្នុង product detail ប៉ុន្តែខ្ញុំអាចយ៉ាស់សន្ទុះចុច delete វាមិនឲ្យ delete ទេមិនប៉ុន្តែវាឆ្លំតែទៅវាអូខេអញ្ចឹងកន្លែង product detail ដូចគ្នាយើងអាចបន្ថែមបានឬថាយើងចង់បន្ថែមកន្លែងរូបភាពនឹងដើរទៅដូចកន្លែងនេះយើងមាន brand មាន model មាន product of ហើយនឹងមាន price អីចឹងទៅអូខេហើយយើងមាន for time for មួយទៀតមកអូខេអានេះយើងទុកដដែលអត់ប៉ះពាល់វាទេបាទអញ្ចឹងនេះយើងចុចបន្តមកនេះវាមាន for អូខេសម្រាប់ឯមួយហ្នឹងណាបើហ្គើលអីចឹងទៅបាទចុចនឹងចុចចាំលុបបាទ for យ៉ាងម៉ោហើយអានេះយើងអាច copy បានអញ្ចឹងឥឡូវនេះខ្ញុំអាច copy បានហើយជាមួយខ្ញុំ copy មកណានេះ blank ប្រាយនេះខ្ញុំអាច copy control c control v អញ្ចឹងឥឡូវនេះខ្ញុំអាចដាក់ for មកបាទ forតែកន្លែងនេះគឺយើងត្រូវផ្លាស់ប្ដូរយើងຕົកអញ្ចឹងក៏បានដែរព្រោះឈ្មោះនេះវាអត់មានអីសំខាន់ទេអានេះវាឈ្មោះរសារវាទាញមកពីបាញ់ពីតាត់ដែរមកអញ្ចឹងវាចាប់ឈ្មោះយើងឲ្យត្រូវជាមួយស្ដៀងគ្នាជាមួយនឹងឈ្មោះក្នុង database ហ่ะបាទតែយើងវាមក default អញ្ចឹងក៏អញ្ចឹងទៅតែកន្លែងនេះយើងអត់ចូល W price ទេគឺយើងត្រូវតែមើលនៅក្នុង database យើងបាទនៅក្នុង database យើងកន្លែងហ្នឹងគឺដោតទៅលើភេទប្រុសឬក៏ស្រីដែលនាឡិកានឹងសម្រាប់ប្រុសឬក៏សម្រាប់ស្រីគឺវានៅក្នុង table
nơi không thể bỏ tháp này nè, chẳng chung mùa bảo viết cứ khẩn lâm viết này nè tháp nè, chẳng cái này nó cứ dương dọc biệt tháp vô mà đạn xong tốt cái này nó cứ dương tới dọc biệt tháp vô mà đạn này nè. Được nghe dùng tham một trên mắt description ok nhưng tham phí chẳng là nó tục viên lại bỏ thu chẳng đào tới nè, ở phần hai thế mà nó complete miền cho bà toàn bắt cho bà toàn ở nè cho bà toàn cho bà toàn cho bà more description nè tự rồi có cái bà description nè có viên bàn đây ok và dùng more description của bạn description trên của bạn thay tiền dương tâm mưa được nó đã tạo bài dưới cư nước nông ạ thẻ bò về nước nông ạ thẻ bò bò nè nước nông ạ thẻ bò bò nó cứ việc miễn ở đạp dụng đề nè cho dương dọc ảnh năng dương mập ở chạy là chạy khói cọm nè đạp dụng đề ok nó cứ dương bàn cái thay mà bì ngang tiết nước nông đi thẻ ở đây dương ta lọc được bình rương đại dương thần dây cái này cứ bẹp con cho mùi nâng thang thưa mấy bạn dương miên à linh rồi có của tông rồi có liên đại dương à chọc biệt thả bài nào rồi có bà mình biệt bài nào rồi có more detail chân thần ok miên bài nào rồi có more detail bì cho mặt lại nữa ok ta thưa mấy trăm bây dương ai phải thay mà thần năng bà luôn rương khác với nơi thần này thì ok rồi đi con dương đi con mấy các bạn này nè à lấy dương trong hai mà này chân được nông à all watch dương nè all watch cứ cái lại để dương bằng hai nhấn nó cứ all watch nhấn dương thời cao bằng hai viết chân dương thời cái lại page design về ní nè nè hay nơi nông live you nè nơi nông live you nơi nông item template tiếp hay nơi bị lơ có bán nơi bị crown à id này có bán này ok bị lơ của bạn bị cram của bạn ok dương thời bật hai bật thân linh cư miền ASP bật thân linh linh bật thân này bà hay dương ID về máu cái nó mới dương trong đặt detail dương ai đặt detail nó còn nó một detail của bạn chúng đặt taxi ẩm đi detail của bạn và hai nâng miền run and smile chỉ mùi nâng server miền tạch nhưng chẳng hỏi việc thường biệt thả mò thì theo và hay dương thử ai command name và command name được bảo vía dương ai đã hỏi đổi ID đi của bạn này cứ dương ai đã hạ detail trong của bạn này và phải biệt detail mới trong của bạn này ok chẳng biết là dương đạp bản năng cứ dương bằng bàn liên bản thân dương bàn liên bản thân mùa dạy dương xe về máu hay dương mà được phải mới ta về trình liên bản thân nâng áp nâng cao nâng nè nè mò đi theo về trình khổ mò á và trình cục thôi nè bây dương mà đạp nâng nâng tới về trình cục về chẳng mò đi theo thì cứ miền y vân bảo vệ và lấy dương chơi tới có vẻ miền ấy đáy nâng về nơi phê nhìn đáy của việc toàn tôi sẽ even là việc và chẳng biết được nông đồng đồng bọc này ok dương bẹp mà với dương trong bàn bị bài nào về tiền chẳng dương lại nắng dương à cho có tốt nên coi dương tôi sẽ to nè diverse bay and unbsp như thế và dương format mà ra trong bị bay space như thế bay word space như thế dương a copy về bản và chẳng có bị gì lại nếu mình biết biết thần linh bật thần bọn nhưng chẳng đâu bị có bán nhưng chẳng tục có bán này nhưng ai phải biết bài nào chẳng tới có bán này rồi có những phở đối với những si âm tí bài nào chẳng tới nó nguyên xe dưới đây với những nạc phở cho mũi ấy có bán này tại cái này nè đã chẳng là cái khơi nhé chẳng là cái khơi bị ấy nè không tục là chẳng những ai ở chơi phơi biết thả bài nào bài nào nè thấy ạc lại biệt command ý cứ dương thở đặt mua ở đôi kia tì nè
của chmua pi viên là miền ibon pi khóc nia miền là miền tự đào pi khóc nia cái nào chmua tầm muối bây giờ dùng chất lửa pi nó với tới cầm cái lạnh tầm muối của việt châu nông lẽ khăn tầm muối á chân cái lạnh nó thiên mãi tập địa bãi nào chân tật ngắt ba chân dương sao về má hay dương tới đi phải mới dương là thường hay bao dương và viên là miền tiệm bài nào và tiệm cái mò đi theo là bài nào ngắt và mò đi theo là bài nào phần nào lấy dân chơi tập pi nó có về tập nào là cứ về nơi tập nặng ok à lấy dân chăng ở chơi tập pi nó à anh em ở bây giờ cảm thấy mò đi theo thấy product đi theo là dân tâm bậc cao mà nè nè thấy product đi theo nè đại dân tâm bậc cao đó và dân ở toàn là gì tập đó bị bài nào đấy là dân gì tập mò đi theo sân nè ok chân không nên nè product đi theo ok chúng dương chẳng chót chẳng ai biết một cái page product detail là ai ok chẳng là dương cho từ nòng client đi design tổng mới dương chót từ review đi dương miền event nè nòng review đi dương cho mà property về miền event ok anh đi về cái table dương từ nòng review dương nè review của dương đã chúng ta LST Pro chẳng là nòng nó về miền event nó nâng dựng dựng biệt và lại item command ok, bà dựng dựng event chụp mùi nâng item command nè và nâng item command cứ dựng ta sẽ event đảm bày dựng chọn với tông pi ní này lỡ chứ tục đảm bày dựng chọn với tông pi ní này lỡ này lỡ pay bây giờ nè chọn với pi ní nè chứng dựng thật đại lạc hàng về để dựng chọn ngồi đi thế hay nâng về để dựng chọn bài thường mấy giờ đang phải dừng chuyển mode thế, thường mấy đang phải dừng chuyển bài, cứ cái lái để dương bán đặt anh command name nè, or watch, và nè cái lái này dương bán đặt command name nè, nhé, chứ cái lái command name nó là dương ai dựa mà sọc xà thả tá dương chuyển lại lượt đi thế, rồi cái dương chuyển lại lượt bài, ok, và chân dương cho tới cái lái page đang quấn chúng dân đặt hà person và chúng tôi dân ao như mùi chúng tôi xuống hà về để dân chơi tới nè về mùi để nhìn xuống hà dân chơi tới về chơi nơi lớn liêm du tầm mùi thì nè chơi nơi lớn liêm du tầm mùi thì chúng tôi xuống hà vừa mất về đại về một can phê product detail nè về đại về một can phê product detail thì mình xem một can phê product detail về về nơi trong phê product detail đó nè và việc đăng thà dân cho nơi lờ à product tìm mùi ní cho nơi lờ product SC đọc bì ní rồi có cho nơi lờ product O bì bò đọc bốn rồi có cho nơi lờ product O bì bò đọc bì bì bố dân khơi nhé hai việc đôi nhìn chẳng và nơi lờ page bởi dưới bằng hai product chẳng thế nè và hai bì miên bụt tông bì đôi khi nhé hai cái bụt tông bằng ốc đó cứ ta sẽ even room cứ event bằng phía nước nông cái lại command năng room nơi cái lại item command năng room này hãy nước nông item command nó dựng ở bằng chạy thế kia dựng mình đập bì năng ấy mua bằng phía mình đập bán năng và miền tài đi theo hay năng bài nạ chứ xung nguồn xuống theo thời mấy cái lại product đi theo ní vì ai display product đại dương trong bản nè thế mấy việc đăng thai dương cho ai từ display o phải mùi phải bốt rồi có ai về mô đi theo chứ mùi năng ạc cắt số xin phê mùi phê mùi nít chứ sụp nụ nế chung lại cứ dương bàn từ chập ở rộng vì môn đặc nhầm ở lẹ à nè lẹ à ai đi nè nế nhầm ở dương lẹ à ai đi nè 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 thế nè để lẹ lắm mình nên thay dương tiên màu đặn là lớp hê dương hói bất là dương ngặt ai mưa khơi nhỉ person mà dương ao bị mưa khơi như vậy lấy chúng cắt bị cháo lục bị cháo và hãy tới dương refresh ao bị mưa khơi như vậy nè dạ chết chậm dương refresh ao bị mưa khơi như vậy nè dương khơi như này anh ấy miền miền dạ toàn sale sale đã
Mình người dương ai khó đấy, ai đã nói với nhau mình đi miền toàn này nè. À, đi ai khó. Khó không? Tao, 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 tao sao nè? Cái khó hỏi. Đi dương lộp ở đây sao? Mình trốt ích. Bà. Dì, đại khi nhầm nè. Trong đá ta đi mua sao nè. Ok. Dương xe vào đằng má. Mình vừa khó hay. Để thua anh đi. Hãy mở refresh all void vừa chạy. Ok, lâu dương tôi mưa là all void nên dương khơi. Ở đây dương khơi nhất cư dương khơi vừa miền ID bọc màu nè. Thế anh đi vừa miền ID bảo vía. Anh đi cô vừa miền ID bảo vía. Anh đi cô vừa miền ID bảo vía khó khó khăn nè. Chân nguyên đa xâm khán lúc về để dương chọn lờ lờ mò để thế. Rồi có bài nào tới nó cứ bỏ ID nó tới. Vì thật bỏ ID nó tới campaign page nữa. Bởi mà product detail viết thử bỏ ID nâng mà ngăn phê cái line product detail nâng nè. Bỏ mà bị chỗ ID mà nóng ở đi nguyên đài. Thế nhé. Chân viết thử là bỏ ID mà nóng phê product detail nâng đạp bây dương dô mới máu select. Đạp bây dương dô mới máu từ search, từ tiến, từ query bị đa tạp bè. Cứ ID nâng hãy. Nè. Chân bàn tì dương đạp ID nâng hãy. Bàn tay dương ở our user mơ khương ID nâng tê. Từ dương our visible with smart and for nâng. Ok, vấn đề về miền bị giáo thì bây giờ để bây giờ dùng bọc lại bị chia tinh rồi có dùng bọc thì bây giờ dùng product từ product đi theo đó rồi có cái image rồi có add more image nữa cứ về miền bị giáo lại đó. Ok, ở đó dùng từ từ c lạc hàng là bảo vía bây giờ dùng từ c cứ nước nóng và dùng thời thời mất chạm ID đi để đặt nước nóng hay bao giờ này. Chẳng cả lại cứ dương thật bọc ID mình hạ bên nó cứ dương bọc object chứ. Chẳng dương thật bọc cả tạch bọc mũi. Và cái hạ là object tạch bọc mũi. Ok. Dương đã chung mua ấy của bạn này. Dương ai đã chung mua đi ID chứ của bạn này. Đảm bệ đang thay về chị detail. Né. Chúng ta đi ID chẳng là bệ đang thay về chị detail. Và smile chỉ mùi nắng. Ok, tỏ tiết. Chân smile chỉ mùi nâng dân đạo vùng của chợ máu dân đạo tạch bọc. Đảm bây ai bác hai vị trí option bọc tạch bọc. Bọc nông vị bí ghiên bạch đại. Hay bởi tỏ máu dân đạo ý. Và niệm ý nâng cứ ban mò bì cái này niệm least argument niệm ná. Cứ ý để dân ao kì ai mà nít cứ chỉ option nâng. Và do mắt đọc chỉ mùi nâng ai thâm. Dot item và hai tới dương dot find và dot find control nước nông find control này cứ dương thử đặt mua tịch bọc là dương bàn pra nước nông all void này chẳng mua tịch bọc này dương bàn đặc biệt hà TTWID này nè copy chẳng dương ảnh viên từ từ xe tam không chẳng là dương thử trăm thật mua bằng dương đặt mua ấy. Ok, chẳng phê nâng cư dân bác bàn tật bọc này mùi đàm bây phê là dân chọc nâng tới cư viên nâng bọc ai đi tam bây giờ tật bọc nâng ạ. Ok, đại dân bàn bác bàn tật bọc này nông là lịch vụ nâng. Né, đại dân bàn bác bàn tật bọc nông lịch vụ nâng phê là cái chọc command nâng tới dân chọc bọc ạ tật bọc nâng tới ai phê rồi đọc đi theo. Ok, lấy cái lại đi cư dân bàn hỏi, lấy chỗ đó chọc nâng mùi để dân chọc bọc mình. Né, dân chọc bọc chẳng dân thật đã lẹ khăn mùi. Nâng lẽ khác này cứ bẻ bọn cho mình command ý command name nè. Thế đấy command name này dương đạo mát ta với smile cho mình đừng ấy. Né lẽ khác nó bảo viết ta dương ai với smile cho mình đừng ấy. Cái này dương trong trong bọc từ lượng bị detail cứ command name dương từ dốc lãnh cho mua command name nè. Thế chân cái này dương đạo command name nó smile đừng detail mình đây thá lẽ khác nó cứ dương đạo lẽ khác tháp phía đại dương cho nơi lớn detail nè nâng ạ p để dựng chất để lỡ detail hãy bị dựng đặt command name tha person ba bị smile chỉ mùi nâng bài nào nè và p nó cứ dựng chất để lỡ bài nào dựng ai cho xây lạc khăn pi khọc nế và dựng ai cho xây lạc khăn pi khọc nế rứ có vừa dựng ai cho xây nâng nóng lạc khăn if air person ba bị miên đập pi nâng ok chân cả nào bị miên đập pi nâng thế cứ bị dựng ai cho xây air nè
บาปยังอาจจะเสียเห็นนะอันนั้นบาปเป็นเมียนปีนั่นเองบาปนี่ดึกควักมุ้ยควักกี่วงจอดตรอยอ๋อยังเสียเป็นนั้นยังเอาไอ้รีสปอนด์ออร์รีดาร์ดมีในท่าเอาเวียรีดาร์ดตัวเปลี่ยนรีสปอนด์ออร์รีดาร์ดนั้นคือมีในทาเวียนังเวียนังแตรเวียนพลักโดเตอร์การเพย์นาได้ยิงจังไอเวตเตอร์นะต่อมาในครั้งนี้คือยิงเตอร์เซในชมูเพย์ได้ยิงจังไอเวตเตอร์โอเคคือเพย์ได้ยิงจังไอเวตเตอร์นั่นคือเพย์ชมูทาโปรดักต์ดิแทนนี่โปรดักต์ดิแทนบ่าโปรดักต์ดิแทนโอเคต่อมาในครั้งนี้คือยังถักบอก ID เตอร์บ่า product retail .asph ให้ยังนั่งบอก ID เตอร์ยังกับบอกเตอร์คือยังเผื่อแหลกนาจีอันนั้นก็จะ URL passing บ่าการไปยังเรียนบนนั่งเกินนั่งไงยัง DID เนี่ย DID ได้ยังจำมานั่งคือบอกนั่งเตอร์ให้ยังเผื่อ smart อันนั้นคือยังโดยตำบลฉันคือยังบอกตามระยะโอ้สมโตข้อกลายนั่นแหละหลายนี่คือกลายในเกี่ยวจับปอกตายได้แมนเพอร์ชมวนนั่งไงสมโตคือชมวนนั่งยืนยังมาเพอร์เพอร์นี่เกี่ยงไอ้ดักพีอย่างไรโปรดักดิแทลอย่างไอ้ดักพีดียังมากระบาดโปรดักดิแทลชมวนนั่งดำไปยังเยอะเต็มเพอร์ในน้องเพย์เนี่ยในน้องเพย์โปรดักดิแทลเนี่ยชมวนนี่ยังเยอะมาเพอร์ในน้องเพย์ไปเยอะนั้นคือ DID top touch โอเคอันนั้นดันในข้างแถวตีบ่าอันนั้นดันในข้างกลางตีโอเคพออันนั้นวิธี object DID ยะ DID top touch บ่านั่นคือยืนตัวยอกเอาไว้ดำเนินในขนมตัดบอกไปเยอะเนี่ยคือได้ยืนมาดิสเพลย์ตัวเธอนี่นะได้ยืนมาดิสเพลย์ตัวเธอนั่นคือไปจับอันนั้นมวยมวยไปจับอันนี้ไปจับอันนี้ไปได้ยืนจับทางในขนมประดับนี้ไปจับอันนี้ไปได้ยืนจับอันนี้ไปจับอันนี้จับตัวเอาอะไรคือไปจับมาเอาดีไอดีเนี่ยจังดีไอดีนั่นเวียบบอกตัวเอาเพจประดับดิแท้ตามระยะชั่วโมงพีไอดีเนี่ยเห็นนะบ่าจังเป็นแรกน้องเพจนี้เวทย์ยอกชั่วโมง PID นั่งยอมาเซิร์ชดับไปตีบ้านต้นอันนี้ได้ยังจำบ้านโอเคจังบ้านสันติยังมีตั้งปีนั่นเองยังอาจในบทเทียบให้อันนี้ยังอาจกุปปีเวียมาบ่าให้ยังตัวการเปลี่ยนใบนาวจังยังโปรเพจนี้เติร์ยังโปรเติร์ชีเปลี่ยนใบนาวจังเติร์บ่าใบนาว .asph จังเติร์โอเคนั่นคือการเสกโกดำไปยังปัตตาโอเคจึงยังปั่นดังแบบการเสกโกปัตตายังเซลปั่นดังตีจึงเซลบ่าให้ยังมาเรียกเพย์นี่ยังปัตตาแล้วนี่คือวิ่งตอมตัวตีใหญ่ตีวิ่งเอาร่าโอเคอันนี้มวยนัดฟาวอะไรนะ watch detail all เป็นนะเท่านั้น product detail .asph มีก่อนเมนเพย์นะโปรดักโอเซคอฟเนี่ยอันนี้ดีเทลเซคอฟต้องเปย์เซคอฟเนี่ยดีอียุดแล้วก็ลบหนังจาวยังการทำไมวิธีอันนั้นลบจาวแล้วก็เธอใจชั่วโมงยังไม่เซคอฟบ่าเซคอฟกบปีอัดไก่ตัวไก่จะกลายเป็นคอฟคลาจังก็จะลบตามดอกอัดไก่ชั่วโมงบ่าខ្ញុំសុខចិត្តបង្កើតថ្មីហើយលុបអាហ្នឹងចោលតែម្ដងហើយបង្កើតសិនពួកកែទៅក្រោយវាខុសឈ្មោះខ្លះខ្ញុំខ្ជិលតែញ៉ៃញ៉ៃបាទ product detail មើលឡើងវិញឲ្យច្បាស់ជួយមើលគ្នាអូខេ user master page ហើយផាសឲ្យមិញហ្នឹងមកពូវាដាល់ទេយើងបានធ្វើហើយបាទតោះមកយើងទៅលុបអានិចាលទៅនេះអាសេខុសនេះអាសេឈ្មោះខុសនេះលុបអាខ្ញុំនេះផងបាទនេះ
hay lúc ở trắng dặn lúc ở trời lúc ở khó hả. Ok chẳng dư mà mơ cột và dư mấy cư vì miền là product detail này hại này sẽ hỏi dư mà refresh mình máu ba chồng ô anh đi phụ tử tới product detail là tạo miền này display của dương ở toàn là display ok chẳng anh đang cứ bẹp con chứ mùi nâng khó tiệt đấy buy now dương ở toàn miền page buy now ok chẳng dương bắt cả page buy now buổi tiệt đấy buy now user master page ok tại buy now dương ở toàn thử tí bật đi xanh thế, dùng phương thức là product detail như thế. Ok, refresh. Biết tôi với nhé, refresh một lần tiếp. Ok, nâng cứ page down bởi dương phương mánh dương cho. Và máu bị auto error, là phải hai bị auto vi tư này một đoạn. Nâng dương ạch trọng ở vi tư này, dương cho vi tư thông đi xanh. Nâng dương chơi tự đi thế, vi ạch toàn display tí. Cứ dương khơi việc bọc màu này, thế, bọc bụi màu. Dựng back to when dựng chơi nhận đi product thì bằng hàn đi bên là bỏ ID nâng tự nè ID của mình mọi người dựng back to when dựng bật ạc trọng đi dựng chọn đăng ID về lệ man chơi tới về bằng hàn ID chắc là ID nữa hay để dựng dựng một thứ được nóng page product bị thèm mà khá là lấy dựng khi ta bị bỏ ID mà hàn mà không page product bị thèm bằng dựng bình nè và mà không page product bị thèm bằng dựng bình cứ dương thử thơ mách tiên việc bạn thơ mách cái hàng là thơ mách tiên việc bạn đang ấy chẳng mọc nó là paper lập đi thay này với thơ mách bị chấp ID bạn nè sẵn khán thơ mách bị chấp ID để bị bọc máu mình được bạn nè ID để bọc máu đó nè thơ mách chấp ID để bọc máu được bạn ok chẳng đập bây chấp ID để bọc máu đó và nơi nông hê product đi thay này dương châu tới cả lại tôi sẽ cột tạo viên mọc khơi nhưng mà và mặt đông một viên mắt ok, dương cho tới cái line to say code. Cứ dương cho tới code nó bằng product detail nắng. Ok, này, đặt cái kiện này nó bị sửa. Này, all new đó, này product detail nó sửa mới. Trên cái line page load này, cứ dương ao viết phương ca nghĩa tại load đầm bông tê, dương ạch chọn ai bia. Phương được không ai reload tê. Còn đại ca bất, trong page này việc mình reload tê, việc mình là refresh thông mà ra nâng ai, việc mình này tê. Chẳng dương bài tới cất condition viên tê, bác bản năng của bạn đấy. Và phụ page với báo display hay miền tái order now thật bản năng ai. Chẳng được trong page nữa, cứ xem nâng bật thai mươi tiết đấy, là ní. Cứ bật thai miền bị order now, rồi có miền bị back, ý chẳng tới tại bạch miền bị back tê. Miền bị order now mỗi bà này, chẳng xem ai copy về này mà bạn. Đấy. Dương chọn đạo ở miền order nào á ok và copy với máu hay giờ mà đạt được nông và được theo đi miền order nào cho một tọa phong và cái bạn cho các bạn để chọn nào ok chẳng bị miền order nào này. Ok to một tiền lớp bẹp bọn với cả tiền nó nít cứ dương thở bật cả string muối để ra dương bọc máu dương thở đăng thảo bọc dương bọc máu nó cứ chia ăn và trà chỉ string chẳng dương thở bật cả string muối và chia và thở bật cả string muối string là sốt tôi sốt thông và thở bật cả sốt thông là trời của vị trí cả đôi cao giống cả này nhé về cắt máu về thời trẻ sẽ thọc po về đồ và nó bằng trời giờ đặt ha STRID hiện tại ok thấy STRID nó dương dương màu pin này cứ dương dương màu pin được bỏ ID này màu này page ball void bao giờ ní được bạn bỏ ID này bỏ PID này và chân cứ dương thời tiên trên PIP này
chẳng là bài tiên trên PIP IB nó gọi này cứ dương pra vì ở mà chỉ mùi đang request dot query string và nó bị bỏ máu bị response dot redirect nè bị bỏ máu bị response dot redirect chẳng phải để dương thuật tool cứ dương pra request dot query string nè request dot query string và hai dương đã chung mua hồi vía và chung mua đại việc bọc màu đắng ta bị bọc chung mua ấy mà nè cứ việc bọc chung mua nè bọc mua đắng copy với mắt và giờ mà đặt được không này mà chẳng phê nó cứ bị chạp vô và bị bọc dạng việc bọc phần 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 máu bị chạp vô phần phần việc bọc ID nào máu bị chạp vô ID mùi nâng và nâng phép phần chung mùi nâng cả lại nâng đi qua một tiết đặt get và chẳng vừa máu bị bỏ thì máu bị vô nâng này và chẳng vừa bỏ ID nào máu bị bỏ ID nó cho mình đi tòa máu cứ dương tờ xe code đập bay bởi chỗ tờ nông nè chẳng code nâng viên mình sẽ khóc nếp bìa all boy như thế nè vì ạ khóc nếp bìa all boy cả lại binding như thế cả bì dương thua all boy cả lại binding nè binding all boy nâng mình chẳng ạ mình query bìa nâng chẳng copy về màu bình đại thế admin container bởi chú mũ dương copy tới ở đâu thì nè chấm copy để sao anh ấy chấm copy mà đá nè anh ấy chấm copy tới về bởi chú mũ nè chẳng biết được chấm copy mà về bởi chú mũ đang đại nè thế hãy đa đà ní chấm mình bởi chú mũ đang nè chẳng như thể copy máu dương admin chạm mạch từ đâu chú mũ thế tê và đây bởi dương copy ở đây đá error nhưng mà đang thế ok thì phụ mình là biệt bảo vệ à dựng đăng play mà dựng nè dựng đăng thay dựng copy được cái này chẳng ạch ấy thì hãy mẹ copy mà hãy ạch cái đấy dựng thật cái ok using namespace cứ using system đọc data đọc actual client ok và ok dù đã mà mẹ đi mà màu nó hiện dùng tích mà mẹ đi còn bây giờ tới sẵn này. Ok, đo cả lại ní cứ nhóm thử bật thay mà nè, bật thay một lần query nè ok, bật thay một lần query nè được xa ấy, được xa KP lưu muốn cứ dương tiên trong tài anh ấy muối nè tiên bị brand, model, country, price dương ở bản tin description thì ok, dương ở bản tin nè, để chăm tới dương mặt bàn bọc màu nờ description hay nâng phê tỷ nít phê nè okay, nè phê nè prop phê nè chẳng dương thời được phi nâng mới tiết đâm bây dương bàn với châu nè chẳng phi nâng phê viên được nông thì bị ở tháp ai description viên được nông thì bị ở watch chẳng dương thời bật thải dương thời đăng tha dương thời cả bật thải bia thì dương mặt đăng ngọt bật đời ok chẳng cái lại này cứ xem bạn thấy tiền cứ dương dơ và thay một pi tiết cứ thì bị watch dot d w dash hai nâng thì bị country và dot tab nè dương dơ cả pi nâng một tiền thôi nói vừa vừa dương thời cả pi nâng tiền hai thời cả pi nâng cứ thời cả join table và thay rồi table muốn join đập bay đi cứ join tại country miền này này country này dùng join đập bay cứ dùng join voice chỉ muốn country join chỉ muốn nâng brand tại dùng ở bàn join chỉ muốn nâng TBL tab đi thế nhé và mình join chỉ muốn nâng TBL tab đi hai lượng này có dùng admin order by đây dùng admin order by đây để sao dùng miền tầm mà miền lẻ hàng tầm mua gì ok chẳng lại đang dùng order by tí tí còn tại dùng time cứ inner join TBL tab chẳng máu và inner join TBL tab lạc hẳn xâm tục on TBL watch dot BGID nè bố bị join nghe tam dạng BGID mà này nè join nghe tam dạng BGID ID này, ok.
chẳng ở BGID smile chỉ môi nâng TBL khăn ở TBL tab dot BGID nè bà hai đi ok chẳng lẹ khẳng về dọc lại này nâng ấy chỉ lẹ khẳng về cứ nơi tròn WID cứ dường vào TBL watch dot WID nè cứ cái lại nè smile cho mùi nâng ấy về thời smile cho mùi nâng ấy nè thời smile cho mùi nâng ấy còn ta nè cứ chuyện đầm lại bất mùi chẳng của dương ai đặt về chỉ parameter lại nâng ạ chẳng dương ai smile cho mùi nâng add STR ID nhận tự ok bà cứ dọn lại khăn nâng hãy dương thử bà cao đoạn đi cao đoạn nâng viên mình copy cao đoạn đi dương thử anh y tế nè lạc khăn đi copy với bác sao đi vị trí integer dương ai bắt đồ việc bàn nè bà copy bác ở đây tế bà đối chăm giấy nâng ấy đây cao đoạn đi dương hãy copy cho một phát mà bà đây dương ở trái cái copy phát về nha ok phát máu cái này ní viên mến chỉ integer thế bàn tay viên chỉ string cứ ăn vá chả đồ mà chẳng này hay cái này ní viên ở tự dọc biển năng tí hay ní có mến dot value đấy cứ đọc tăng ta dot value xong tôi chú cụt nhóm bắt đầu hay ví dụ là nền đầm lại nhé nền đầm lại đẹp bỏ mà này chẳng ao viên smile chỉ mùi nâng STR ID ok bỏ hẳn đằng máu nên việc mình pì ấy và tổng mới dương an thấy dương ba chỗ chọn bắt đăng ấy ok chọn đăng tay mở xây cái đó chọn đăng tay mở thì ở đó đăng à và mình nè đó mình đây mình nè đó đăng ok và xe rồi ở hai và refresh thì chắc và tổng mới dương check more detail anh đi error execute reader lại nè actual sinta error được bài cái lại nè lại đi hai chính viên thành nhà với mũi được không phải nhà và mở sân đó mà không thấy thiệt ok phải hỏi sân hỏi hỏi môn unwatcher STO oh my god này copy mở đôi chút buộc rồi đấy chọn B nhỉ copy hả chọn B nhỉ hả xem ok refresh which ăn mọi điện yeah ha. Refresh này mới check more detail error tiệt wow error hay nâng where it in the code xin tạ error nơi có bài sinh nhà đi mùi tâm mơ gọi lại select TBL tab TBL watch dot BIG smile cho mỗi nâng TBL tab dot BIG where TBL watch dot WID smile nâng add STID rất mình biết ai khó tế inner join TBL watch brand tỏ máu inner join tibial tab oh ho khó trong lệ khăn ta là chết khó nâng ngồi chẳng
TBL watch, TBL brand, TBL model, TBL country, TBL watch price, TBL watch dot image, TBL watch dot w dash. Hay bắt mùi tên là TBL country. Dùng bắt mùi mèn bắt tháp để các bạn biết rồi nè. Ơ bà khả mạc crazy boy xem TBL country dot tab could not be bound. Could not be bound. Mơ tầm TBL tabs. TBL tab chứa môi nặng tab rồi hai unwatch tab. Oh, could not be bound. Could not bound. Mơ không nói mơ hay là could not bound. Mơ không nói could not bound. Nó thằng tabs. Evil tabs. Label. Albiel. Text ma evil description. Could he not have, could not bound. Could not bound mình hãy bị châu trong nền bản. Châu trong nền bản mình hãy dừng được xe máu nó bị quạt. Còn lại là mùi error. Và mình trời. Ok. Dưới nó mình trời. Mình trời tên nào. Từ replay với lâu ấy. Vì mình xong. Nên mình trời. TBL. Ủa này. Chưa xe. Chắc mò. Khoác lửa xo ơ mà dịch. Ơi. Thật crazy cứ crazy mẹ này. Đi. Ok. Một dây country tôi sẽ khăn này nào. Chóp á mò. Ok. Xe. Là quên. Chân bàn tha. Tháp. Invalid condom tab ES. Chạy. Vì sẽ khó lộ hộp chứ này nè. Vì sẽ khó lộ hộp chứ. In tab bọc kia ta sẽ trở ra TITYPES. Trở lại. Sẽ khó lộ hộp chứ. Tab. Trở lại. Mình sẽ khó thiết lời. Lấy nào thế được không? Mưa ong ở cái con mẹ không? Chứ mấy bữa sốt mưa tháp. Tháp sẽ trở cuộc chẳng. Ok. Mới cắt cho về. Vì gì mà vậy? Chúng ta sẽ dùng bài dựa để chúng ta tháp. Tháp như chúng ta sẽ trở về ta. Mình đã có chúng ta tháp. Ok, tâm bơ này mà. Chúng ta sẽ dùng bài dựa để lục bè. Ô, bè, nè. TBL tháps. Rayo. Thế rồi tháp được nông cản trí, thế rồi mình khơi. Xe ok, refresh lại mình. Dạp là, nè chè nhờ nè. Màu á. Dương bẹp tới với dương trọng này lừa ní. Biết đi thề là nè. Thế hả? Mà dương bẹp tới với dương trọng này lừa ní. Biết đi thề là nè. Ok. Hay dương ách bài nào. Bà lấy bài nè. Toàn bài đi. Ok. Bà. Nè. Ok, dương bản năng xe mẹp ca thuở đi thè mùi nắng. Dương nâng bắt to nè, tài to lực cao lại này, bản năng sẵn. Và dương ở bên đấy thì mình đọc năng này, mình chẳng này. Anh đi dương ai tâm mưu năng bình thất hạt tiền phê cho màu display nắng. Cột vào vía. Miền ít cột vía đôi tàn hồ đài nắng. Nè, và dường cài lắm mình. Mình nhớ này.
โอเคประนามบ่าขอบคุณ